aksara janten matiosan. Napi ngranang kénten? Yén sampun pastika cumpu kekerep anyar. Drika ngranjing panca datu di tengah kekerep, sané lami talia madaging. Berarti kan niki makin unteng bebaosan. Untengné panca datuné ngranjing tu kija kranjing. Arahnya niki mandeg. Karena madaging panca datu niki pedagingan di tengah kekerep. Soalnya sané dumun akan madaging kena. Nah, itu, yang benjangan yang ten niki kan tujuannya nih mereka sebenarnya niki arahnya. Yang percuma juga ya raga istilahnya sampun makarya ageng atau niki lembek nabro niki. Nika siki kayunin. Nomor kalih manut ring pepetikan makarya sumber lontarné ring Krakah Mudré, makarya jaton surat aksara lingga kawisésan masikut antuk pangurip sang anyunggi. Nika dasar niki. Ten ulah motong kain 1 meter kali kuda kénten ten. Sikut dumun juru sunggi, yén misalné alit prarainé kali bin penyolasan tambah pangurip monto ya sikut kekerep. Juru sunggi Ratu Bagus kuda tegahné sikut adepa tambah mapangurip monto ya ageng kekerepné. Nika né ngranang urip kekerep niki idup. Ten ulah motong 1 meter kali 50 senti cara telapak meja, kénten ten niki. Kayunin dumun niki. Nggih. Ya. Amun tiang sih. Inggih, ampura yéning patut nyén malih jebos. Manut daging wacana Ratu Gus Manik, indik kekerep punika nyikut sang sané pacang nyunggi. Duaning kekerep Ida Dané titiang sané dumun ampura titiang ten uning. Nah, sikut nika napi ten, ten uning titiang. Yan jantos pikayun Ida Dané titiang mangda jangkep sakadi punika manut daging sastra sané kawedar olih Tugus Manik, mangda makarya sané anyar. Nggih. Kénten atu. Nah, niki semeton sami ingkup sakadi punika. Nggih, setuju tiang nggih. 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 Nggih, atu kénten ampun. Niki pang jelas jero bendésa dué. Cumpu napi ten? Ida dané tunas niki. Cumpu? Nggih, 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 cumpu. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Santukan sakadi atur dané wau, dalam nika musibah sapasira salinggi, nggih. Nak diumpamakan, jangan menggetos. Menggetos tukang sunggi nika. Punapi nika tekniknya ke depan untuk menggerak. Oke, nika komandan. Niki pun mawasta, ritatkala nyikut pangurip, madaging urip, madaging guru, madaging simbol penyolasan. Penyolasan niki pun ritatkala magentos sang anyunggi sampun ngranjing ring sikut sukat kekerep kénten maksudnya. Artinya sané uning sikut penyolasan, sikut guru, kan titiang sané uning nika. Sampun dipikirkan sejauh nika. Ritatkala ampura misalnya juru sungginé mokokin lingsir, sungkan. Kagentosin antuk penyadé yang ukurannya beda sikut ring angga sarira, penyolasan urip guru niki nenadosan. Nika, Bapak. Ampun dipikirkan niki sejauh nika. Nggih. Kaping kalih, niki pertanyaan niki. Pada saat Ratu melakukan apa, di akhir-akhir itu menjadi mungkin napi suatu karutan nika Ratu Rangda nika kejebak oleh runying napi ten dados niki dilakukan. Yang lakukan niki untuk ke depan nika, tukang sunggi Rangda niki karena merasa ketakutan, ragan kalau jebak kita niki, kemudian lalu yang tanya. Nah, niki sampun keluar dari materi melaspas pasupati nggih. Tambahan niki nggih. Nggih. Cawis titiang niku. Apakah harus kerancap kerunying Ratu Pelawatan niasa saking linggih Durga Bairawi? Jawabannya murni tradisi tiga trimandala wastane. Siki, Bali Timur maparab Mahagiri utawi Maha Agung. Gumi Tabanan wewidangan Bali Barat mawasta Maha Awidya. Gumi Badung Denpasar Kota Madya maparab Maharata. Kalau kita berbicara tentang Mahawidya, Maha Kasidian, Maha Mawisesa, janten tradisi kita ngrancang. Pasti nika jawabannya. Mapan kita memfilosofikan rancap niki artinya ngutang sat ripu menadi sat rasa kelawaning sat guna untuk krama. Itu tetuekné. Kalau kita berbicara Maha Agung ring Bali Timur, tidak ada yang ngrancap tapakan. Tapi nuek angga wénten. Mangkin kembali titiang, yén tiang mataken sekapining Bapak, cén pilih nebek angga napi ngrancap sesuunan? Cawis dong. Né cén pilih? Titiang uning ketakutan Bapak nika, takut terjadi apa-apa. Kénten nggih, jujur manten nggih. Tapi pangrastiti las carya anyunggi tapakan lingga suéca Wida Betara. Ingat, masalah kahyangan, prasayang, kerauhan, tidak semua kerauhan niki juga murni pangiring prasayang Ida Tapakan. Ada yang kelancut dening emosi. Bénjang astungkara, ring ajeng titiang matur, suéca Ida Betara, tidak akan terjadi apa-apa. Pangrastiti krama né ngranang kénten. Kalau salah satu saja krama ragu, itulah yang berbahaya. Mangkin sampunang ragu. Las ngayah ring Ida Sesuunan. Pasti sané ngiring-ngiring prasayang-prasayang nika, Pak, sampun kapilih ngrancap, banggiang ngrancap. Nikilah gunanya pangabih. Ketika niki sudah melewati kapasitas dan batas, pangabih nikilah menjaga, gitu. Nika maksudnya. Ngiring rastitiang, tidak akan terjadi apa-apa. Sapunika, nggih. Biasane yang terjadi apa-apa itu karena satu, kayun ten las. Kedua, merasa dening dewek mampu. Ketiga, jelek ben ngomongan, makta kekebalan saking sisi. Nika ning ngranang biasane. Niki sampun tan tunggal ri sajeroning urip aksara kapining Sang Anyunggi, keni kadurma ngalan Sang Anyunggi, tembuslah. Bukan tapakannya yang keni kadurma ngalan pas kejadian, tapi yang nyunggi, kénten bahasa gampang. Sapunika. Indik juru sunggi niki wawahin titiang kidik. Durung niki terkoordinasi oleh jero bendesa indik wastra pawintenan. Wastra pawintenan niki ten makuaca bénjang. Makamen putih, makampuh, maudeng lembaran mategul di baong. Sapunika. Sakadi pawintenan mangku. Apakah rabinné sareng mawinten nak né sampun madué napi ten? Kan kénten mungkin pertanyaannya. Khusus niki tidak ikut. Juru sunggi kumanten. Sapunika. Oi. Sareng payadi nika, santukan sané mujukin titiang mapinunas dumun sareng timun, nggih, kan? Nggih. Wénten sané panyadi Ratu Bagus nika sapunapi nyarengin taler nunas pamriksan sakadi punika. Sareng, Mbah. Wau sampun laca-laca titiang, pét pradé sungkan juru sungginé mokokin, panyadi niki ten pateh pawintenannya. Iwang nika. Lebih baik pateh sami mawinten. Dumun titiang mapinunas, nunas padamel sareng lima mangkin nambah dadosné. Mangkin mapaiguman mangkin. Santukan madué juru sunggi lingsir. Ten kénten. Sané lingsir niki sampun ten prasida ngaturang ayah nyunggi. Nah, karyanin panyadi. Panyadi niki nyunggi. Ten kénten. Punapi mangkin? Wénten né ampura niki pengalaman anggé tiang di banjar, madué panyadi, nah, gung gén masolah bapa nak suba tua, palan ragané siteng, kénten modélné, males kénten dumun basa gampangné, pasti wénten kénten. Mangkin mamitang ayah-ayah niki tidak segampang mawicara. Nah, tiang betua, raga manyunggi, bukan begitu. Pakéling, ritatkala nebas nikilah momenné yang lingsir-lingsir tidak mampu lagi ngayah. Pakéling, mamitang ayah-ayah, kaserahang sira kal kaserahang. Janten jero bendésa, jero mangku nitenin mangkin kuda ngelah panyadi. Sira nyunggi pokok itu saja diwinten. Kénten mangkin, makanya pendataan niki perlu dari hati ke hati bicara dengan juru sunggi lama, juru sunggi baru, berunding, yén sampun lingsir san, ayah-ayah né ngambil prarai mapakéling, nganggé ring juru sunggi né baru. Kénten ayah-ayah wastané. Akéh modél ngayah né. Niki nak tan wénten niki. Ada, Mbah. Jawabannya menurut sumber lontar Déwa Tatwa dados yang penting sampun mapandes. Mapan beda kasusnya dengan surut pawintenan niki, nyunggi tapaan dengan mawinten. Tapi wastané Saraswati, Dasa Guna, beda arti niki. Niki anyunggi tapakan lingga niki kacatri, kapilih ngaturang ayah, nyongsong. Mengkhusus sifatnya niki. Wénten nak ngenikang karena ondén nganten, do nyunggi né kéto-kéto, sing nyan kal nganten-nganten, kan kita ada bahasa begitu, tidak begitu. Pang daripada salah, nyunggi tapakan karena durung bersih anggo sarira, lebih baik mawinten jawabannya. Diapin durung nganten, yang penting sampun masangih. Niki ya, wénten durung masangih. Wénten juru sunggi durung masangih? Sira nika. Kok ndak ini? Hah? Durung ya? Bénjang bersihin manten ragan. Tatabang pembersihan alit pang dados nyongsong dulu. Tiang niki nak ampun ragane kal madaki-daki niki. Sedurung karya ring Kahyangan Dalem ragane ampun madaki-daki. Sedurung melaspas Masupati sampun masangih. Oh, dados mawinten. Nganten durung dak? Nah. Nggih. Nggih, sampun jelas niki nggih. Berajah. Katik basé madaging madu. Nggih. Satu juru sunggi, satu katik basé. Nggih, ampun. Inggih, titiang atur wénten pitakén kidik. Niki titiang madué juru sunggi dumun, sané lami, nénten wénten pawintenan. Sakéwanten ragané sampun mapamit, mapamit wantah sakadi mapajati kémanten. Nah, niki duaning juru sunggi sané lami sampun mapamit nénten wénten pawintenan, napi malih wénten upakara mapamit sané jagi kamargiang, napi sané sampun-sampun nika manten sané kaanggé kénten. Wénten juru sunggi. Nggih. Sampun mapajatian, mapamit. Nggih. Ten kénten? Nggih. Wénten raris pangentosnya. Nggih. Punapi malih wénten banten upacarané yén sampun mapajatian raga, mapakéling, artinya sampun puput ngaturang ayah, kénten bahasa gampangnya, mamitang ayah-ayah, bukan mamitang bakti, nika tidak perlu. Mangkin patakén titiang sané kantun nyunggi secara fisik tidak mampu lagi, kénten dumun. Takénin mangkin Jero Ganesha. Kaserahang napi ten jabatan nika, penyadé dadi pokok, kénten bahasa gampang. Kayang nebas niki, kayang mawinten niki ragané niki satmaka nrima taksu nyerahang. Pateh sakadi serah terima bendesa adat kembali ke bendesa adat baru, kénten prosesnya. Tapi antuk niskala, kénten. Ten seulah-ulah gampang tiang pamit nggih. Ten wénten banten, pejati, pekiling, bukan begitu mapamit, Ustaz. Mamitang ayah-ayah. Nah, kénten Jero Ganesha. Mangkin sané mawinten sira manten siki sané mokokin juru sunggi sami. Baik itu mokokin utawi penyadé, bah. Wénten raris pangabih, wénten raris pepatih. Satu pedamel surut bersama. Penyadé kuda satu pedamel niki, bah. Surut bersama. Boleh kénten. Khusus untuk pangabih lan pepatih. Nggih. Yén juru sunggi nyéjé siki-siki. Yén pepatih penyadé tan perlu magentos wastra pawintenan, kénten. Sakadi né sampun-sampun kuacané. Wantah natabang pabersihan, kénten. Pedamelné dados siki, selimpetné tetep makarya. Nggih, durus koordinasi sareng Jero Bendesa Adat. Inggih. Sapunika, mangku jawabannya. Nggih, Pak Lé. Ané kasinanggeh pangabih nika, raris wénten kasinanggeh runying. Sampun napi niki tugasipun, tugas niki pun tiang. Satuan nika maksud tiang kémper, satuan tiang nak boleh, nak, apa, nyandan, timnas, daerah pangabih, rauh ring juru, anak tu asana runying. Niki wénten tiang olih kalih, wénten tiang sing nawang nih, tiang kadang juru sunggi, juru pangabih. Nih, cén kadén juru nying niki, tiang kémper ya kan. Napi perbedaannya kan kita nuhun saking riko bahas nggih. Juru sunggi itu sampun gampang sané nyunggi tapakan. Sané nyolahang kita nuhun gampang. Pangabih napi gunane? Pangabih niki akéh niki, pangabih lebih repot jak juru sunggi, kénten. Gampang né supir kelawaning kernet. Supir né nyunggi tapakan, pangabih niki sedurung niki do sampun karangsuk, sampun nyunggi prarai, kekerep niki sedurung nika dus-dusin nika tugas-tugas pangabih. Tugasné dus-dusin dumun, Sayaga ngawastrané nika tugas pangabih. Ritatkala masolah malila cita, tapakan napi gunan pangabih? Ritatkala juru nying niki ngrancap, pangabih niki nyaga. Malasang juru nying, ngebahang juru nying nika tugas pangabih. Sampun yén sakadi driki prarayi malukar? Malukar, wau kan rancap niki. Pangabih madué tugas nika. Gambel niki prarayi niki kénten, nika guna-gunan pangabih. Kadang-kadang kan dadi pangabih nak ngeri, keris makeber uli dajané rauh, uli delodné rauh. Kadang-kadang di menghindar bin, joh bin ajak juru sungi. Kan biasa kita di lapangan, nak takut asané. Mangkin ngiring sampunang takut yén ngabih. Harus berani. Nika. Nika pangabih gunané. Yén juru nying pepatih, ritatkala nangun tapakan nika pang wénten pinaka pepatih pasti memilih dumun nyanjang. Kan kénten, ten cara mangkin nyen sedang tren, niki makai, rika bareng makai. Niki kan termasuk di luar dari pepatih. Niki maparab prasayang. Makanya ketika sesolahan niki puput sampun sedurung nglukar prarayi, pepatih yang wajib ngrancap siki, siki, siki dumun kantos puput. Misalnya lima pepatih, ping lima dumun siki-siki. Wau lukar prarayi niki, wau né tiosan durusang. Kénten harusnya teknisnya. Mapan mangkin pangabih tidak mengerti kunci dari ngabih. Pangabih niki makta kekerap, makta kekerap niki kekudung. Tan. Pangabih tan. Tan madué nak madué ta kekalih. Anggén tiang res. Makta. Mungkin pas nika Pak Wahyu nak sampun kerauhan kan ten éling nika. Sapuniki tu. Sapuniki, nika kekerap nika kan wénten tetiga kekerap. Ané ten mangge nika nak ampun magenah ring besek. Ah, magenah. Ah, magenah besek. Tiang anggén kalih, anggén tiang destar siki. Tiang makta siki. Nika manten. Oh, berarti pangabih Ratu Bianga ten madué kekerap? Ten. Mangkin durung madué kekerap. Madué napi ten niki? Niki, aduh, Ratu Biang niki yan dumun madué kalih. Ampura niki, titiang bercerita niki, nggih. Nggih. Niki indik kekerap dumun nggih. Nggih. Indik kekerap, i wau, nah, manah titiang pranatagan niki, kekerap sané mapasupati dumun wénten kalih. Nggih. Manah titiang, ané mapasupati niki jagi uripang titiang malih, kénten manah titiang dumun, yéning sampun malih mangkin wénten sikut-sikut atu ningang ring panjak duéné sami, nika kacumbuin ya kénten dadosna. Nah, yan sané dumun, nah titiang dados, nah, kacontot sareng semeton titiang niki dados pepatih dumun. Nyentosin niki papan tiang ring Panyudi. Nggih. Usan nika wénten tetiga kekerap, wénten. Wénten tetiga kekerap, juru sunggi siki, papan tiang siki, tiang siki, nika biang dué. Nah, nika ampun. Ten uning tiang cerita nika, ané siki nika ical ngantos mangku dalem Pak Anom nika, sané sampun lina mataken ring tiang, "Man, kok ilang kekerap ané apa di sekolah anak kénten tiang, duh, tiang nak kapah nika di pondok kénten, dan tiang uning aduh, ring dija ya mangku kénten tiang, rarah, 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 rarah." Tentemu suatu saat kal makiré melasti penyepian niki wénten ring punggung Ratu Aji, Ratu Bagus niki wénten matampihan kénten. Yan angen-angen tiang dumun niki nak tetiga niki kekerap. Raris nika tetiga sami mangke malih. Tetiga nika kénten. Nak tiang nak sampun niki waktu niki sampun ping kalih dados tiang napak pertiwi ten nyarengin kénten, santukan tiang sampun tios santukan tiang. Nah, tugas tiang kénten. Dan tiang nyarengin ragané ampun nikaang mangkin cuma kekalih ragané tiang. Nah, ampun nikaang tiang, niki lah, né Pasupati tiang ajak Mangku Anom, kénten tiang, oh, nggih, nggih, kénten ragané. Nah, mungkin solusinya puniki, Mangku. Kalau belum tidak punya, memang tidak punya, Beli, Pak Wahyu. Nah, kénten tu, Gus Mani. Ané dumun nika wénten, tapi ampun robék-robék, kan, nika. Nika karena robék, tiang genahin nika ring besek, ten anggén. Nggih, ten anggén tiang malih. Wénten kekerep makalih, sané putih siki, sané agak kuningan siki. Nika ané putih anggén tiang kénten destar. Kayang niki kan makarya kekerep anyar. Kekerep sané lami niki tetep maurip, cuman pedagingan niki ngranjing ring kekerep sané anyar. Kekerepné lami niki kal amongin sareng pangabih. Nah, nika wau. Kénten carané. Nikilah fungsi kekerep niki, pangabih niki, né ngatur juru nying papatih niki ngawit ngrancang. Kalau pangabih tidak kuat, tidak mengerti cara mengatur, nikilah yang terjadi. Saling akéh keroyokan kita dumun. Sebenarnya syaratnya puniki, ketika sampun puput masolah nunggal kedurgan sané nyunggi, kan biasa niki, masolah barong niki, malila cita, bah, uripang malih, pepatih matangi. Kan kénten? Juru sunggi, pangabih niki madué tugas. Juru sunggi, pepatih sané sampun kawintenan. Niki maju dumun siki-siki mangda polih ngaturang ayah. Wusan punika, wau lukar prarain tiosan ngayah. Kénten bénjangan. Teknis sesolahannya. Nggih, Pak. Aman riki sampun punika. Pas waktu kénten nika, ngunying pertama nika, wantah pangabih sané dumunan. Pangabih siki-siki dumun. Wusan pangabih. Pangabih ngrancap. Nggih, pangabih ngrancap dumun siki-siki karena mangkin madué kalih. Pangabih ngrancap dumun siki-siki wusan nika ngelukar, wusan ngelukar wau. Nggih, nika teknis pangabih niki kan artinya mendak wastan niki. Pak, wajar nika. Teknis nika, Beli. Nggih, nika. Bénjang atur dék nggih. Bénjang kita atur biar sami aman kénten. Mangkin seputaran kénten dumun bahas. Pemlaspas, pemasupati sampunang keluar dari tema masalah sesolahan kayang nika nyén cingakin. Melaspas pasupati niki lebih berat dari nyolahang tapakan napak pertiwi, kénten. Niki takéné tiang, indik napi dané makarya kekerep baru. Kan magenah rika ring dalem. Napi dané setiap hari nika tiang tangkil mrika ke dalem. Selama makénten ring kénten ke, ring ember ke. Selami 7 hari niki tidak perlu ditunggui. Ten perlu cingakin niki. Yang penting amanang kan. Cek manten sesekali-sekali. Yang penting sesampun puput ngerendam tirta, kan ngelukar tirta wastané. Jagi nusdusin nikilah wajib juru sunggi nyapsapin toya cenana, mangku ngamargiang tirta di kekerep juru sunggi lah ngawit niki nusdusin. Tigang rahina sebelum hari H nika. Nika kemanten nggih. Karena beli terikat pekerjaan, atur ganten galah ayah-ayah dué pang sami polih nggih. Ratu, niki kan galah, apa namanya, ngerehang kan limang rahina nggih, saking puja wali ring Kahyangan Dalem. Raris disampun usan ngarehang ring sétra, napi Ida macingak ring payogan, napi nyejer ring Kahyangan Dalem. Wajib hukumnya mawali ring payogan. Wajib, karena ring payogan Ida ngadeg dumun katuran penyanggra. Indik jagi masolah ring Kahyangan Dalem, pendak lagi Ida malinggih ring dalem. Wajib ring dija ja gedong simpen, rika ngadeg lingga katuran penyanggra wusan ngereh. Tetap kembali ke payogan mangku nggih. Nggih, Pak Nanda lurus. Swastiastu. Ngangge mic dulu, ngangge mic. Ngangge mic pang keras gitu. Usan mati lah. Nggih, suksma niki, Ratu. Nggih, wantah tumurun itu ambil saged pikiran, yang mbak, yang. Nah, niki ngeninin indik melaspas Pasupati kan kénten topik wau, kan. Niki, nah, sebenarnya niki titiang malah mataken ring intiran ja sebenarnya niki majeng ring para manggalan titiang sinareng sami taler semeton titiang krama sinareng sami. Nah, mungkin malih bos, Ratu tunasin titiang taler prasida ngicén pencerahan kénten. Niki ngeninin indik melaspas Pasupati, titiang iriki ring sajebag Désa Adat Jembrana niki madué tapekan kénten. Sané dibahas wau niki wantah kuda ya dados nika Ratu Biang, Ratu Bagus, Ratu Mas, Ratu Condong. Nah, wénten titiang siki niki luput dari pembahasan né sané piragi titiang énten niki wénten titiang niki ring Désa Pakraman niki madué tapakan taler malih siki Ratu Nyoman nika gedé nika asana napi lali semeton titiang sareng sami yan titiang néwék niki sami nika titiang anggap tapakan dadosang titiang panyungsungan kénten niki. Nah, ten wénten asana nika ngingetang. Nah, niki patakén titiang majeng ring panglingsir titiang niki untengnyane para manggalan titiang. Nah, majeng ring Ratu Gus Manik. Nah, tunasin titiang mangkin pencerahan punapi patut sebaiknya mumpung wénten sakadi mangkin niki karya gedé kénten yan titiang menganggap niki masak malih di pakuda kal raga melaspas Pasupati ini plaspas. Nah, ini plaspas di samping prabea kesibukan asanika, nah, tetegenan kénten utamiannya ini berat saja asanika. Nah, nika patakén titiang mugi-mugi malih bos wénten pamargi. Nggih, suksma. Oh, nggih, suksma niki. Wau karena sami ten mirengan ring kayangan sepulih sampun titiang membahas panjang lebar. Tapakan nika Ratu Nyoman nika termasuk tapakan lingga dué. Ritatkala pangerehan, Ratu Nyoman pastika iring ring setra, ngadeg ring kayangan Prajapati anggé pangemit. Tetep nika iring. Nika siki poinnya. Ritatkala nebas tapakan taler iring ring kayangan nodya nyaksi wajib hukumnya. Mapan Ratu Nyoman kan ten maayung, ten maodak. Nggih. Yang paling penting, sampun madué juru sunggi yang sah secara pesakapan Widi kalawaning Ratu Nyoman. Nika pitakén tiang mangkin. Kalau belum punya, inilah momen mangkin yang paling tepat. Nika mangkin sané nyunggi tapakan Ratu Nyoman sareng nyurut mawinten. Sakadi atur Pak Nanda patut pisan pang tus pang ten ngelemeng nyén nangun karya gedé-gedé dija ngrereh jinah. Pemerintahan mangkin ten mengeluarkan jinah mangkin tahun 2026 mau di perubahan cairnya. Mangkin nak sukeh ngalih jinah niki nggih. Patut nika Pak Nanda. Diniki sampun tiang pikirkan indik Ratu Nyoman, sampunang sumanang saya titiang bertanggung jawab penuh kantos puput dumugi rahayu pangrastiti krama ni unteng ni. Asapunika Pak Nanda nggih. Nggih, matur suksma. Wénten malih, wénten. Sugra tuh. Ampura niki manut sakadi atur Pak Nanda lan Tugus, duaning niki juru sunggi pamekas Ratu Nyoman jagi kasarengan. Nah, niki, duaning Ida Dané titiang madué juru tunggil Pak Wira. Nah, nika napi asiki nika manten napi ngrereh malih cadangan napi nika cukup, kénten dumun. Nika pitakén titiang dumun. Ring pawintenan, pastika sampun Pan Wira asiki. Né nyunggi, sira kan dados. Sakéwanten ring pawintenan sakadi atur wau, duaning tapakan Ida Dané titiang madué pangabih napi wénten? Panyadé, panyadé, rerehang malih panyadé mangda nek wénten anggé nak kajelekang titiang serep wénten. Durus dumun icén titiang nika mangda patut antuk titiang mitenin ngamargiang nika, wénten. Apa banggiang nika Pak Wira manten? Dan semeton iki dumun. Pak Karmen. Pak Karmen. Pak Karmen. Pak Karmen sampun lingsir. Pak Karmen. Pak Karmen. Nggih, Pak Karmen. Pak Karmen rauh. Rauh. Nah, nika mangda ketua ring keluarga, pamekas Pak Karmen, cén adin tiang. Mau disadia jadi ngiringan warga niki nika. Sadia deh. Nggih, nah, nika pun, nah, sampun kita doa ya, nah. Ngiringan. X. Nah, Pangabih kan harus di-setting besok ya, ya. Nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih, punang keluar. Bang, Bapak nih. Nggih, Ampura Pak Jero Madésa, sepertinya pembahasan pemilihan niki intern duwé. Nggih. Pang ten akéh munggal waktu, ta kénten? Mangkin napi arsa sané takénin nika dumun, indik melaspas Pasupati. Boleh ajengan malih jebos, nggih? Wénten malih, terus, terus. Wénten kénten. Terus malih. Wénten jero mangku, jero mangku. Waktu ngerehang nika dados iki sami ring sétra. Tapi melianan, melianan genah niki Ratu Biang, niki Ratu, Oh, dados iki Ratu Mas, Ratu. Niki becik pitakéné, punapi teknis ngelinggihang tapakan ritatkala di pangerehan? Ta kénten? Purusa pasti di ulu. Nika Ratu Bagus dumun. Wusan nika di samping niki Ratu Biang. Wau anak-anakan kantos ka tebén. Juru sunggi niki kayang nika titiang nyikut nyukat niki makarya Karang Bumi Suda wastané. Antuk carang dapdap papat macanggah telu né alit mategul benang tridatu ngider kinten. Juru sunggi, tapakan niki di tengah nika, pamuning sétra, juru sunggi bénjang malinggih berhadap-hadapan sareng tapakan. Malinggih duur nyuh rangda. Nyuh rangda niki madaging sesuratan aksara lingga durga wastané. Né lanang aksara lingga rudra. Niki malinggih mrika. Kalau menurut lontar Durga Durjana Tatwa, lebih baik ngangge tengkorak manusa yén ngidang. Yén polih. Nah, nika. Yén ten polih, gentosin antuk nyuh rangda. Nah, nika nggih. Kuda perlu nyuh rangda? Tiga perlu. Perlu. Papat. Lima, lima, pura, lima. Juru sunggi barong kalih. Nggih. Lima perlu niki. Nggih. Kayang nika pangabih, wénten pangabih niki, tunas angkat tangan, pang uning. Pangabih kalih. Pangabih Ratu Bagus. Pangabih Ratu Bagus kan wénten Ratu Biang kan. Ratu Biang. Kaon bulu bénjang cék. Mapan wusan nyamleh céléng butuhan di tengah sétra, katingkep ring nyuh rangda madaging rerajahan, sisané getih niki matatakan kaon bulu di sor jihwa, uning jihwa, layah tapakan dué. Niki masapsap di muncuk layahné getih niku, nggih. Siaga kayang niku. Né paling waspada, pelapah asep di arep tapakan pang ten keni rambutnya. Kayang nika astungkara gelis nadi bakat tanjung nyen napi niki keni rambut niki bahaya. Perlu niki dipikirkan sejauh nika, nggih. Ten dados nganggén asep kan itu. Dan wajib pelapah asep, pelapah asep niki ngaran api takep, ngaran cita geni. Numusang pinunas kénten. Nggih. Di tengah pamuun sétra, di belakang tapaan. Napi gunané ritatkala nadi juru sunggi, nak nadi niki banyak bentuknya, wénten né malaib tan kadi-kadi, wénten né ngerégéh, niki naget ngerégéh gén. Nampekin sareng pralai pangabih lah yané ngrangsukan, né nyalukin. Yén di malaib niki pun yang bahaya, terutama Ratu Bagus, supir kernet, kita nuwun bahasa gampang nggih. Supir malaib ngajanan, kernet malaib ngelodang. Sukah niki ngejuk pecalang harus sigap, ya. Pangabih taler harus sigap. Yén sampun nadi macingkrak, langsung ragané gambel. Gisi, iring ka tapaan pang kayun ngrangsuk. Ampunang pelih masih. Supir patutné di malu di kernet jang. Kernet dadi supir. Ikuhné bisa mait prarai ulu kénten dadosné. Di lumbung kénten kejadian dumun waktu ngerehang. Mabalik masang niki. Ratu Bagus, kernet dadi supir, supir dadi kernet, ikuh mait. Tumbén mangkin cingak Ratu Gedé, Ratu Bagus mundur ngatrek perjalanan kéto natas. Ten jén jati niki pengalaman. Di Gerombong titiang ngerehang, juru sunggi niki ampun tiang sobiahang pecalang sigap, pangabih sigap, nggih. Kerauhan niki malaib langsung ke Kahyangan Prajapati, nak lapangan nika ternyata. Sekali lapangan sepak bola, nguber niki ten bakat-bakat. Pangabih makta prarai misi kejengklok kidik nguber niki juru sunggi kénten. Niki teknis-teknis lapangan nggih. Nah, nika perlu bénjang sigap. Gus nggih, pangabih. Bénjang tiang jesat nyarengin niki malinggih kénten. Berarti pangabih Ratu Bagus durung madué. Nah, kan sepisan tatabin niki kayang niki, pilih mangkin sané kai jagi ngaturang ayah. Penyadé dados anggé pangabih. Dados penyadé anggé pangabih. Sapuniki Ratu Bagus. Niki ring niki kan wénten enam dadosnya, tiga pasang. Sané kalih nika sané biasané sané paling akhir nika, nika sané nyemokin nika né jagi ka winten. Niki wénten malih dua pasang niki. Di Dek Rudi nika, napi niki anggén pangabih? Statusnya penyadé. Nggih. Penyadé sepisan ngabih boleh sama pewintenan kepapat. Nggih, nika apa maksudnya? Oh, berarti ritatkala ngerehang sané mokoin né malinggih di tengah pamuun penyadé niki sayaga ring tapakan Ratu Bagus. Kita dadosnya teknis punya, nggih. Nggih, nggih, bénjang atur nika di lapangan. Tidak perlu berarti mencetak pangabih lagi. Sampun. Sané pokoknya kan niki, nah, lagi mik, mik. Ada Yamo sareng Rudi pasangan nika. Ada Yamo sareng Rudi, taler Chandra sareng Renato. Kalih, kalih pasang dados. Coba tiga pasang. Ya, sareng pokoknya tiga dadosnya. Iya, oh, pemarah apa orang? Apa ngerti? Sami kan, anu kan, sami wénten aja. Ané sami uning nah. Tiang né ngecek soalnya sami niku. Nah, ya, sampun akéh niki pitakén-pitakén. Icén titiang ngalah malih kidik niki menawi ke Wénten sané kantun marma. Nggih, durusang. Tiang galah malih kidik. Sira, nggih, durus, sira mangku. Sané pataken tiang ring Mrajapati bénjang, sira-sira kémanten nika. Riantukan sakadi baos iwau, karena nika tiang pamit kunadi anu segala macam, gitu. Sira-sira dados nika kénten maksud tiang. Ritatkala ring pangrehan nika. Pangrehan. Nggih. Sané maksudnya sané dados rika nyarengin. Oh, kénten maksudnya. Nggih. Oh, kénten salah. Nggih, nggih, durus. Mangku Prajapati. Oh, nggih. Sapuniki Mangku. Maksud petaken Mangku sira gén dados di setengah sétra ritatkala ngereh kénten. Ten, di anu kan. Ring Kahyangan Prajapati. Siki yang wajib Mangku Prajapati pasti. Nika. Kita lanang istri. Mangku Kahyangan Puseh Désa tetap di Kahyangan Puseh Désa. Mangku Kahyangan Dalem tetap ring Kahyangan Dalem. Standby. Ritatkala sampun proses pangerehan jagi kakawitin. Sané meneng ring Kahyangan Prajapati juru sunggi, pangabih, pepatih. Nika kewanten. Nggih. Nggih, krama niki di bates sétra bucu-bucu ngider. Di luar sengker. Di luar karang bumi suda. Maksudnya krama niki demi keamanan ring sira uning melait pang wénten nyaga. Pecalang taler di bucu-bucu. Bénjang titiang pilih yang bertugas di tengah pemun. Yang tidak boleh lupa serati malih. Wénten pilih titiang di tengah pemun gitu. Nggih. Teknisnya bénjang, ritatkala mapailén mangku macaru sadurung ngerehang, macaru lelaban pangerehan, madaging saji penerus atma, caru pasih buta, lelaban Ida Betari Durga, nika isinné. Bénjang lampu pang idup dumun. Ketika sampun nepet galah jam 12 kurang 10 menit, lampu padem. Juru sunggi ngelukar payogan payasa kerti saking Kahyangan Prajapati iring di tengah pemun malinggih. Bénjang kayang nika titiang mengkhusus sareng juru sunggi ngicén ucapan pangerehan. Mendak linggih Ida Betari Durga Bhairawi lan Kala Rudra. Kita bénjang nggih. Tugas-tugas nika bénjang ngiring malih mapaigung catet namanya. Titiang ingin yang punya konsep, tidak ancap ladok dan berubah-berubah sapunika nggih. Sampun, ya? Sampun, sampun. Wénten malih. Bro, aduh, niki kirang malih siki niki, ampura niki ya. Nggih. Indik kekerep Ratu Nyoman, titiang nunas niki. Nah, niki wénten belen titiang siki, sampunang nggih gentosin nggih, nunas pasupati sakadi sané jagi karya. Itu tunas tiang ring Ratu. Kekerep kumanten. Nggih, kekerep kumanten. Niki kan sampun wénten kekerep Ida. Niki titiang nunas mangkin. Nah, kasarang tiang. Cas. Atuh tunasin tiang mangda nyangih ngéten. Oh, nggih. Nggih, mangda sepuh malih ngéten. Cas. Napi nya mangda mangan malih ngéten. Nika wénten. Kekerep baru napi kekerep sané lami? Sané lami, sané lami. Oh, nggih, nggih, nggih. Ya, sané lami tapi baru ngéten. Sané lami kéwanten imbuhin malih. Nggih, nggih. Bah tambah berarti banten riki. Ritatkala nebas pang patut titiang nunas kekerep waktu ke. Nggih, bertambah banten di arep tapakan Ratu Nyoman. Pejati. Berarti nambah pedagingan kekerep kénten intinya berarti. Karena nambah kan nambah pasti sami epet-epetnya kénten nggih. Rasanya cukup. Rasanya sampun cukup. Bénjang kan malih tiang dapur. Sané durung katur ka griya jinah bolong. Asli. Asli. 33 kali jumlah tapakan. Bukan jumlah kekerep. Papat, lima, lima niki perlu. Sama nggak sareng Ratu Nyoman? Nggih. Lima dados. 33 kali 5 asli. Nggih. Kan dados nampek-nampek niki tunas tiang kénten. Tapi ya. Tapi dah. Ucapannya. Ucap, ucapan. Wah. Hah? Kayang nih, kok di set. Ada acaranya. Oh, iya. Dados tentu rahasia. Wénten akéh yang anu tu. Dan kidik ucapan. Kidik. Gampang. Apa? Wénten malih niki arsa mataken. Yén wénten malih siki dumun. Santukan sampun wengi. Nggih. Wénten gedé niki ya, tuh, ya. Titiang niki ampun ya, anggéhan kénten. Wénten kuno akéh kénten. Saya titiang ring Kayangan Dalem, wau sampun kota ring Ratu Agus, pamargi-pamargi ring Kayangan Dalem niki ya. Wénten durung nangin sekadi titiang, anggéhan ya, wangi kénten. Pamargi sekadi niki durung nangin sekadi titiang. Sapunapi sepatut sané bénjang niki pamargi-pamargi sané sampun kota ring Ratu, mangda banget. Ya, Ratu. Jadi, titiang malih, prasida mamargi antar sakadi pangabin ida dané sehingga mamargi keluarga karya sebagai upacara. Itu manten. Nggih, suksma mangku ngiring ya titenin karya ida dané sinareng sami sané nyungkemin tapakan lingga pangrastiti utama. Sesidan-sidan titiang sering jagi ka Kayangan. Dék, terus. Dék, Edi wénten pitaken minab niki. Nggih, taken napi? Mbah wénten, Mbah. Indik banten. Serati. Nggih. Ah, becik. Nggih. Semeton sareng sami sampun wénten pitaken? Santukan niki. Nggih. Nggih, Pak Alit. Pasti, Pak. Pastika, Pak Alit. Sekedik-kediknya tiang tanggung jawab penuh sampai puput karya dulu. Nggih. Sampun niki, santukan sampun wengi, wau Bok Gedé nelpon. Sampun wénten ajengan di pondok tiang. Oh, kénten wau. Kayak niki kan Pak Landep nika. Kan kayak nika ke Tebas nika. Rauh saking Beji kan aturan piodalan pun anu Pak Landep niki. Ida sepisan muputang piodalan. Nika pun odalan. Nggih. Nika dumun kan. Urusan nika umum Tebas kan. Nggih. Nika pun. Nika tiang énter bénjang. Tiang. Ada tiang yang urusan nika lah. Dan Tebas sampun pikir tiang. Pang ida pang kénten. Sampun pikir tiang sejauh ini. Sampun niki ida dané sareng sami nggih. Pun wengi niki. Nggih. Jero Bendésa wénten malih. Sampun. Nah, mangkin santukan wau mangku sané mahbah maka pangawé titiang angganin angga purusa griya, griya Batur Lebah Gablogan, tunas titiang ring ida dané para semeton sami ngiring ras titiang, las carya ngaturang ayah. Mangda prasida napi pangapti manut ring tetujon. Janten akéh kirang luput kirang langkung, titiang ngicénin pawecana, aksamayang pisan, kantun wimuda yusa wimuda sastra, titiang nglungsur agung rena sinampura. Galah katur ring pangénter acara. Inggih, ida dané sareng sami. Kirang langkung niki sampun wénten 1,5 jam niki. Sampun akéh icén galah. Majeng ring pamekas Ratu Tugus Manik kasarengin dané jero mangku, titiang nganganin krama adat taler prajuru ngaturang suksma pisan antuk pawecana-pawecana, pawarah-pawarah, nitenin makadi upacara sané kamargiang iriki ring Désa Adat Jembrana makadi melaspas masupati lan nglantur ngrehang lan mapintoh. Minabang titiang Ida Dané sampun pawikan, sampun wau, nah, polih ilmu gitu. Niki tetujuan mangda menyatukan persepsi gitu. Mangda sami-sami uning inggihan sapunapi dudonan-dudonan pailén upacara sané jagi pacang kamargiang. Riantukan sakadi uningayang titiang inggihan upacara puniki wantah pingit pisan utawi sakral. Nah, niki banget pinunas titiang ri sampun wusan mirengang makadi wecana sané kaodar wau ngiring ngawit mangkin tunggilang kayun sareng-sareng ngrestiti ngiasayang punapi antuk mangda upacara sané jagi pacang kamargiang manut sakadi pangapti. Prasida antar lada karya sida ngindon. Nah, titiang pinaka pangénter nganganin prajuru ring acara kadi mangkin puniki, majanten sampun wénten manut makadi sajeroning parilaksana utawi bebaosan ri sajeroning ngénterang acara puniki, titiang nglungsur geng sinampura. Inggih, puputang maka wasaning atur, titiang ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Om Santi, Santi.